Ауаҩ ақәлеи Аԥсны иадтәаланы изҿыԥшьо ҳашьцәа, ҳахьшьацәа, Анцәа аԥсабара ахьынӡашьақәгылоу агәабзиара шәиҭааит. Ҳазшаз Анцәа ҳшаны аԥсабара аҟны зегь реиҳа иԥшӡоу тәарҭа ԥшӡак ҳаиҭеит. Аха иҳаиҭаз аахысгьы ацәгьарақәа ҳагымхеит, аибашьрақәа ҳагымхеит. Ҳаиҳараҩык ргәы ӡаны Аԥсны иқәҵны арахь Османла иахь иааит. Шәара уа, шәара шәабдуцәа ҳаԥсуазаргьы, ҳадгьыл аҟны ҳаԥсаат ҳәаны уа инхаз рыԥацәа шәоуп. Аԥсадгьыл ҿышәхит, уажәы шәадтәалоуп, ишәҿаԥшьоит, иныҟәыжәгоит. Аҳәынҭқарра имариоу акы акәӡам. Анцәа дҳәынҭқарны аӡәгьы димшаӡеит. Аҳәынҭқаргьы имоу ак ҟалоит. Аха законк ыҟоуп ишыжәдыруа. Адәы далышәхлакгьы, иаамҭа нҵәанӡа акы игхаргьы, ԥыҭк ишәмаҳариоу, ижәымбариоу, ицәгьаӡоу акы аныҟаимҵа, дахьынӡаҟоу иаамҭа ааиаанӡа шәизыҿаԥшьариоу. Далышәхыз иҟаиҵо шәазыԥшы. Ишәгәамԥхо ҟаиҵаргьы, шәмеисыкәа, шәмеиқәԥакәа, игәы дамырхьӡакәа, иҟауҵо амҩа иаша иаҳгәаԥхом ҳәа ишәҳәаргьы ҟалоит, аха иаамҭа анааиаанӡа шәизыӡырҩроуп. Азакәан шәымоу ишыздыруала, азакәан уи даналышәхуа аамҭак имоуп, уи аамҭа аҵыхәаҟынӡа ачҳара ҟашәҵа, ишәгәамԥхо ак ҟаларгьы ишәычҳа, шәеидгыла, шәеизыӡырҩы, шәеицәажәа, шәеицхыраа. Аррахь иҟоу аԥсуа жәлара уиаҟара ҳазлахышәшәыхәарҭоу агьыҟам, аха ҳшәызныҳәо ак ҳалшозар ирацәас иаҳбом. Ҳаԥсы ахьынӡаҭоу гәыла-ԥсыла ҳшәыдгылоуп. Убри рацәаны сазшәыҳәо, иҟашәҵаз аиааира ду аҟны, убри аԥсабара ахьынӡашьақәгылоу ибзианы иныҟәыжәгап ҳәа ҳазшәеигәырӷьоит. Ишыжәдыруа еиԥшны, ара иҳаисыз агәырџьы уа ҳадтәалоуп, акала еирахәаны срықәланы ирымысхындаз ҳәа сҿаԥшьоуп. Уи азыҳәа есқьынаагьы шәеидгылазароуп, есқьынаагьы шәеицхыраароуп, ишәыгу шәеибамыргәаан. Аурыс дуӡӡа дшәыдгылоуп, дышәхылаԥшуеит, аха егьи агәырџьгьы дҿаԥшьоит, акала еилаганы срықәланы ирцәызгандаз ҳәаны. Сазшәыҳәоит, хәыҷи-дуи, ԥсеихацәеи изегьы, шәнапқәа еибаркны шәеицхырааны, ҳаԥсуара ишәырԥшӡа, ибзианы иныҟәыжәга. Ҳара ҳҟынтә акы ишәҭаху акы ыҟазар, ҳхраҭас иаҳбом, иҳалшо акы ыҟазар, сара 87 схыҵуеит, аха исылшо агьыҟам, аха убра снеины исзырҽеиуа акы ыҟазар здырыр, жәантәгьы снеиуеит, счымазаргьы сгыланы снеиуеит. Ҳазшәыҳәоит, ҳахьцәа, ҳашьцәа. Ҳгәы шәымрызын, ҳаԥсадгьыл хьаа заашәымган, ҳшәеиҩуеит ишәырԥшӡаны. Аԥсабара ахьынӡашьақәгылоу аԥсуаа рыжәла рыхьӡ убри аҳариҭаҟны ишанышәҵаз еиԥшгьы иԥшӡаны ианханы инхалоит. Сазшәыҳәоит, Аллаҳ Анцәа ҳазшаз агәабзиара рацәаны шәиҭааит, асабыр шәиҭааит, ачҳара шәиҭааит, агәамч шәиҭааит. Ныҳәа акыр ҟалозар, уахгьы-ҽынгьы шәара шәзыҳәан ҳаныҳәоит. Иҳалшоны ҳара ҳҟынтә акы ишәҭаху ак ҟалар, есқьынагьы ҳашшәыдгыло жәдыр. Анцәа шәиныҳәааит, сазшәыҳәоит, саргьы уажәшьҭа сҭаҳмадак уҳәо сыҟоуп. 87 рҟны снеит. Шәара ахшыҩ згоу шәакәӡам, ҳара ҳахшыҩ шәара ишәыгӡам, аха шәымгәаҟын, сабыр ҟашәҵа, ачҳара ҟашәҵа, шәнапқәа еигаркны шәеидгыланы, ҳаԥсуара ишәырԥшӡа, ажәҩан ахь ихажәгала, адунеи ахьынӡашәықәгылоу ҳахьӡ инагӡаны ианымҵуаны ишанымҵуа шәынха. Сазшәыҳәо, шәеилашәымган. Анцәа шәусқәа шәықәҿиоуп, шәыԥсы ахьынӡаҭоу, ацәгьарақәа шәцәыхараны, агәырӷьара ргәырҩа шәымамкәан, аԥшӡара инагӡаны шәиҭап. Аусқәа рышәызбо аԥыхьа ишысҳәоз еиԥшны, ҳахьшьцәагьы рдыруа, сырзыӡырҩит ара аԥыхьагьы исҳәеит. Шәеидтәаланы хәыҷи-дуи зегьы шәусқәа иԥшӡоу ала амҩа ыҟам иаажәга. Шәахьысзыӡырҩуа азыҳәан ирацәаны иҭабуп зҳәо, Анцәа аԥсабара ахьынӡашьақәгылоу агәабзиара аԥшӡара инагӡаны ишәиҭаап. Иҭабуп сызкәыхшоу аԥсуа жәлар, сашьцәа, сахьшьцәа. Аллаҳ агәабзиара инагӡаны ишәиҭаап. Ҳҳәынҭқарра адунеи ахьынӡашьақәгылоу иԥшӡаны инагӡаны ишәыдышәала ишәиҭаап. Абзиаразы ҳаибабалаат, иҳалшо акы ыҟазар иҳашшәыргыло.